Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Ayu Jamila, ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, si bocil nyamperin Ayu lagi nih, katanya dia mau nyanyi. Pengen ikutan Indonesian Idol katanya. Tapi masih liriknya lupa mulu. Bagaimana sih? Bruh. Duh, ampun dah bocil, bocil. Nih teman-teman, lihat aja videonya, kocak bener dah. Ha. Hai Pak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Cil, ngapa lagi? Iya, udah siap pengen nyanyi nih, Pok. Kan kemarin Ayah nggak hafal. Oh, gitu. Oh, di sini kameranya. Lagi ribet ngapain sih, Pok? Ih, Ntar dulu, ayo buka pintu dulu bentar Ih, sih. cepetan, Pakai Pok. sendal, pakai sendal Iya. dulu. Iya, ayo, ayo pengen nyanyi ini. Ayo kan pengen ikut Indonesian Idol, Pok. Ih, gaya bener. Iya. Biar Ayah jadi penyanyi ini cita-cita Ayah mau jadi Emang penyanyi. kalau terkenal pengen ngapain? Ya, Ayah tetap mau ngibur masyarakat Indonesia, Pok. Asik dah. Iya, ini Ayah mau nyanyi nih, Pok. Eh, Ayo, Pak. Ah. kapan nyanyinya? Nah, ini udah pengen mulai. Oh, sekarang Iya. nih. Ih, hitungin apa, Pok? Oh ya udah. Iya. Benar, tapi Iya. udah hafal kan? Iya, udah hafal. Udah Iya, jangan iya, diinget, udah. jangan digituin terus, ntar Ayah jadi Iya, lupa iya, lagi. Iya. Eh, udah. Diam dulu apa? Iya. Aduh. Yo. 1, 2, 3. Mulai ya ini. Udah langsung. Oh iya. Nyok kita nonton ondel-ondel. Nya. Nyok kita ngarak ondel-ondel. Nya. Ondel-ondel aneh anaknya. Bye. Asik. Anaknya igel-igelan say. Asik. Mak mama ondel-ondel ngibing. Ay. Ah, Ngarak pengantin disunatin. Ay. Terus apa lagi, Pok? Lah, bagaimana sih katanya udah Iya, apalagi sampai situ doang, Pok. Lah, Ya. bagaimana sih Eh. kalau udah hafal bener baru kemari? Iya. Lah kan kalau misalkan ikut Indonesian Idol juga kagak satu lagu, Pok. Makanya ini ngapalinnya segitu doang. Lah, ini pan beda. Kita masuk YouTube nih. Ya, Lah, malu-maluin bagaimana, sama Pok? penonton loh. Aduh. Ih, malu-maluin Ah. ih. Pok, ini bocah ngapain, eh? Teman-teman, harap maklum ya. Namanya juga ini masih belajar. Ya ini bocil pikunan ya, masih kecil udah pikunan. Ah, Iya, lupa, Pok. Padahal mah dari rumah udah ayah udah hafal bener dah ini, udah di luar kepala. Kalau kata orang mah nih udah ngelotok nih di kepala nih, udah hafal ya bener lagian dah. kalau ngapalin jangan di luar kepala, ya kagak masuk. Ya, iya, Pok, ya. Iya, ampun, iya. Ayo juga sambil jingkrak-jingkrakan, Pok. Ah, jadinya begitu dah. Udah hafalin dulu sono. Ah, iya dah.